Ané kayang tuh manis lemengan goyah. Kadén dia kayaknya lagi kayaknya. Wah, iya, Pak, iya. Cabe rawit ya. Dija laku kerepetannya. Dulu lah. Ada lagi ya. Oh, balik jauh di Klungkung. Dagang céléng, dagang langsung. Padahal di daerah yang hari-hari nak liu seniman. Ini ternyata ini mutiara terpendam. Harus kerepetan aja kenang-kenangan. Ini ada nanti. Eh, ada nanti. Ini ada nanti. Wah! Tadi orang misi nami misi timpal. Amun nu misi beblekesan, nawakan pikirannya sira. Sing mangan kopi, bener. Niki yang titiang katakan mangkin, santukan niki I Gusti Artawan ngundang tiang pinaka bonres. Bonres artinya bodoh di merenges. Dan selamat kepada okané Gusti Artawan, Tony-nya. Tony pesengan okané yang di Buleleng, ngomong pesengan lah ngerti, weh. Adané. Tony-nya Jawa dan Bali. Ah, Jawa itu saking Bali ku boten adoh. Itu bahasa Jawa. Ini jane malah ngomong kami sekarang yang ibu lah. Kadang sing ini, gitu. Jawa dan Bali dulu menjadi satu. Itu dalam cerita diceritakan, oh, cerita bin ceritakan. Ketika Empu Sidi Mantra, wayah nih tuture baik. Madué oka, nah, madué oka, niki sané mapesengan ten dadi orang. Yén orang kan, anak bebotoh nih, okané. Jeng wai ka Jawa makalalian. Itu okané Empu Sidi Mantra, yang pemikirnya kakeknya ngene-ngene. Tapi cerita diceritakan, pangkan sisip nanak leluhur niki. Ampun kénten ka Jawi, saya bilang wai ka Jawa, karena di Jawa pada saat itu sudah ada kafe. Di Bali kan mana ada kafe? Di Jawa, mulai ka Jawa, memotok, mengunyah, memitra, ini gitu ya. Akhirnya Empu Sidi Mantra berbuat untuk diputus antara Jawa dan Bali yang namanya Segara Rupek. Sekarang di Gilimanuk itu, sebelahnya itu namanya Segara Rupek. Di subané ngidang putus, sing ngidang ben mamargi, yén rauh mereka harus nganggo jukung. Jukung waktu itu langah. Abulan cepok pada di jukung. Sehingga ngidang makajen abulan cepok. Yén nu pak ngidang makecok Jawa ajak Bali nih, waktu itu sehingga tiap hari memotoh dadiné. Karena di Jawa dulu juga Hindu, di Bali juga Hindu. Terjadinya pergeseran niki karena antara Majapahit wénten permasalahan dengan Islam masuk ke Indonesia. Itu ceritanya. Nah, jadi dong sing ada agama yang fanatik bagi Asia deh. Nah, nya ke Islam, nya ke Barat, nya ke Jepang, nya ke Tiongkok, yang penting ke Bali yang kurenan. Lah, anak besar. Di subané ring Segara Rupek punika, nah, di subané terputus, maka Bali dan Jawa menjadi terpisah. Tetapi adat budayanya tetap satu antara Bali dan Jawa. Di Jawa ada gong. Rancangannya, alatnya patuh. Di Bali ada masih gong, patuh alatnya. Di Jawa ada ruatan. Ada ruatan ya? Sampai dulu ya. Tuh, ngomong Jawa, seket juga mungkin ngomong aja. Kalau di Bali namanya ada lukatan. Di Jawa namanya ruatan. Makanya antara Jawa dan Bali itu sama. Déwané di Bali nawa sanga, yén di Jawa nawa sanga. Lénan omongan deh. Ujuang bunguté Jawa. Amun keledang bunguté Bali kan. Nawa sanga, nawa sanga. Itu deh bedané Jawa ajak Baliné. Nah, sehingga terjadilah asapuniki hubungan Jawa dan Bali tetap bisa dihubungkan dengan feri makin meningkat. Nah, sekarang ini adalah perkawinan. Oh, putus satu hari itu, masih itu bukan buku. Yang namanya perkawinan itu adalah darmaning rama rena ring putra. Kewajiban Gusti Artawan membayar utang kepada anaknya. Anaknya sekarang kawin muda, apa sebabnya? Karena dulu Gusti Artawan juga kawin muda. Kén luungan kawin muda, kén kawin tua, luungan kawin muda. Nu muda ba ngidang ngelah cucu, ba dadi kaki nu ngidang ke kafe. Itu umpama. Iki darmaning rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Bénjangan, gén mani puan, i panak wajib membayar utang kepada orang tua. Iraga silih berganti mayar utang. Cara i réong, don ada réongé, saling berganti nyautin. Ané gebogan, ané bongkol malu magebog, ané durian, ané durian gebog, ané bongkol nyautin gitu. Banyak makliit, saling ngisinin gitu nyan. Artinya hidup iraga di Bali. Saling isi mengisi antara orang tua dan anak, saling bayar utang. Apa sing kan bayar utang? Padahal sing taén nyilih. Anaké sing taén, sing lagi nyilih. Bayar utang karena orang tua berani ngaé, bani puyuh, kati bubul itu deh. Jani subané lekad, mbah, medal, anak raris harus dipelihara. Olih nu di garbaning sang ibu, olih nu di belingan, bagenanga banten, kéné rama, kanti ngantén, ini bayar utang orang tua yang terakhir. Ya. Yang terakhir, setelah ini, Gus, sekarang niat bayar utang pada orang tua. Bayar utang kembali. Karena apa? Sekarang terakhir. Mani puan yén anaké lingsir sida mantuk, sida umpamané, Gus, yén ngalihang dulu, ngalihang abasang dulu. Ingat tresnan anaké lingsir mangkin, amuné genang acara. Uli gong saking ija kadén rauh nang tadi mana. Yang topéng uli ija kan. Beli Buleleng ya. Ngidang kati rauh bana. Itu tresnané ira rama tekén yoga. Bén pidan diolas kati tapi tekén ira rama. Oh, ada kenyungguh di sastrané. Kita dulu sambulan. Beli bani ya kena Gus. Nah, beli yang dulu tuang. Yén ana wong prasida wani ring sira kawitan, madan kawitan to ané nglekadang. Ané ngembahang. Sang kawitan mudun dadi ira rama. Nyén ya bani kén ira rama. Kadi rasa silapin di jabané ya di Gusti sing dadi ngorahang silapin. Silapin binatang. Kadi rasa silapin telapakan batisné, telapakan cokorné i biang, ten ngidang naur utang kén ira rama. Kéto nya. Di ngenah di satuané. Jani rikala bangejan, bangejan. Rikala menikmati keindahan, kemuliaan, jangan sampai lupa dengan bapak dan ibu. Di Bali disebut dengan ayur tekita litya dening purusa kelawan pradana. Sebab Agus nanti akan menjadi purusa. Dan yang besok Dunia akan menjadi biang di sini. Ini nanti Aji, mani puan, lelaki bani kén ira rama, yén bani kén ira rama, mbah anaké alit dan prasida dados putra yang suputra. Harapan kita bersama, bénjang pungkur mbah lahir seorang anak yang berguna di masyarakat Sinabung plus masyarakat Bali, Indonesia pada umumnya. Karena campurannya nama. Lekad langkah jadi presiden, ini nama. Anak alit nah sing tawang. Nah, iraga jani bisa ngomongang, bisa berpikir, sebab tidak ada satu pun mapangarah lakar mati. Tur maning tidak ada satu pun manusia ditafsirkan menjadi orang yang sempurna. Anaké orang, tan ana wong sampurna. Yén malih pidan ja prasida tunjung mawetu maring batu, rikala irika manusia Manuk kasampunan. Bin pidan ia ada tunjung tumbuh di batuné, rikala ditu mara ada manusia sempurna. Yén sing ada tunjung tumbuh di batuné, belum ada manusia sempurna. Tan kana wong asuat nulus, ya. Ini gitu deh ngomongan, yang ini mah penonton sing ngerti. Kita cuma nih, sambil belog, sambil melajah nih. Terus dia sorot, oke? Ini ada di belakang. Halo. Hei. Udah, udah, udah. Swastiastu. Swastiastu, Beli. Ayo, mari saya sebut. Tawang, Beli. Icang terlambat. Ngalih montoré di terminal terlambat, Beli. Terminal aja apa? Ngalih montor di terminal Kampung Tinggi. Lain supir motoré, Pak, aturan tiang ke Désa Sibanun. Désa apa ada? Banyak. Sibanun. Désa apa? Sinabun, Sibanun. Coba korén, aturan tiang ke Désa Sinabun, tiang nak teneng, wénten semeton tiangé madué karya, kata gua. Namanya apa? Adi malam hitam di montoré, Beli. Adi ngeliwat ke Bungkulan aja. Kan ada ikan paling itu. Ini semeton itu di pekané serap. Hah? Icang, apa ya nih, lemah apa belauk? Emang dia ngapain main? Wih, paling icang marah, kan ada ojek, Beli. Hah? Ojek kayaknya. Aturan tiang ke Désa Sinabung nih, yang nak ten bisa ngomong halus, munah masuk linggih, kata saking pelih. Hah? Anak déwa, koné, Beli. Hah? Déwa apa Gusti? Déwa. Anak déwa. Oh. Menék icang di ojek, isin kedék Pak Déwa nih. Pang tiang ten terlambat, oper nika untuk montor nih. Saya nih, Bang Kempon. Tadi motor untung. Kan gigi sing untu aja. Mana gigi dong untu? Untu tuh untuk di manusia baru untu. Kalau kita nuntun bapaknya sekali. Kalau motor tuh apa tuh, Beli? Persnel. Para aget ada kéto, aget iraga di Bali. Kéto kéweh iragané ada masih nguluin aget di Bali. Di Bali sing sayan kéweh. Coba alih di seluruh Bali. Kabuang, ada nak tabrakan, lung, aget lung. Yén mati sing tepuk-tepuk. Itu main-mainnya. Begitu kabuang mati, aget mati. Yén lung kelo matanan panas. Jangan. Déwa Ratu, kéné ya yadnyané beliau. Ya nganteg icang dini dong. Icang ngaturang suksema ring sang madué karya, Beli. Penyambutané wayah. Luar biasa penyambutané. Istri-istriné ben mimi Déwa Ratu makabayangan. Hari icang teka, "Swastiastu, rahajeng rauh." Raris malinggih, napi amilan? Kang icang. Kopi, kopi napi téh? Dagingin susu. Anak aja nih. Icang apa, Dék? Ada apa nyo? Medelokan. Ngapa nyo orang nih? Emang ada apa, no? Asal bedak kamar di jalan. Agak kaki, Cang. Dia bangun kopi sing negak, Cang, yo. Hah? Sing juari, Cang, ketakonan duwe karya napi. Nah. Nganten. Oh, nanti di bahasa halusnya, anak mawiwaha. Mawiwaha. Ngelayat. Nah, nawa ngelayat, téh? Anak kawin ya dijabanin, Beli. Keseleget ya aja. Isi kacang ya kerupuk itu. Dia malu aja dia bolu dari nyelekak di kolong. Wih, kekenian, Cang, si Haji nunas aja toyané. Bang, Cang, ya aku anu len-lenan nih. Oke tuh keserotin kopi nu len-lenan. Cang, saya mau kena pengaturan ayah. Silakakin jadi apa lo nyolong? Tadi dia makan jadi bolu ben lelima ngeliwat. Nyaruan kos saya nih. Sing dané to paling lantah dia lengkap. Apa iraga ngelah keneh pang patuh kén sikut, né ngliwatin sikut déné. Lalu né nanan kuping ngliwatin tanduk. Anak kenang-kenangan nih. Ah, né. Jogéd Sinaru nih, ayo. Né, kéto amat dia. Né kéné udah né. Oh, adi kéto. Harus selalu, yo. Harus selalu. Né kéto udah né. Ini udah ya. Eh, ada cara Pinocchio. Kamuan kan lagi. Pang mecihna udang tuh pang. Eh, di asal icang nepukin semeton nganten nu. Icang jog trauma nih. Adi kéto. Kayang jani tuh mara gati cang masih maan kurenan. Hah? Yén sing nganggon rumus ngalih kurenan sing maan kurenan icang. Iya, rumusnya. Uli maluan icang ngedotong anak lu sing kaé maan. Aduh, ngoren rumus anggon. Baris anggon rumus nih, Bli. Baris. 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 B? ARIS. Rumus ngalih anak lu. BARIS. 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 B. Bang tiangé acetel Gondolayu. A. Alisné medok lingkaran. R. Rarasné nganyudang ati. I. Inget tekénang ipah, inget kén matua, inget tekénang banjaran. S. Setata éling ring Ida Sang Hyang Widhi. Itu calon ngalih kurenan. Malah boyané kemal. Lamun sing nganggon jurus baris, puter haluan. Anggon? Jauh anggon, Lin. J A U K. J. J-né gedé. A. Awakné gedé. U. Ukuran jalerné gedé. K. Kerepedané sing gedé. Adi ujang ikang ini kayaknya kan malas buat mau inten ini. Mau. Ujang kan legenda. Ini angkat kaki dia. Tugas. Kita man tugas. Ya, ada. Tulalit nih. Singkatan tulang ya kulit. Tulalit dadi panitia. Dadi panitia. Asal ada nak rauh. Yén ada semeton rauh. Om Swastiastu. Ketua ngomong. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng rauh. Rahajeng rauh. Durusang linggih. Durusang linggih. Napi amilang? Napi amilang? Kopi napi téh? Kopi napi téh? Manis napi ten? Manis napi ten? Duénang, duénang. Duénang, duénang. Itu abeté. Itu abeté. Tes. Jangan apa yang passing pelih bener. Nah. Yén ada semeton rauh. Om Swastiastu. Rahajeng rauh. Ngraris malinggih. Duénang, duénang. Napi ambil, apa munyi ni? Icang, icang kopi ni tulalit, tulalit. Napi ambil, kopi napi téh? Manisang napi lalang? Manisang napi paitang? Duénang, duénang, itu abeté. Asal ada rauh. Bang. Gitu, Bang. Nah, jaga ini. Nah, ini nah. Pengarah, maka jaga pengarah. Apa ramé karyané? Apa ramé karyané? Nah, nah. Mangkin wénten upacara perkawinan niki. Ngrauhin sareng sami, ada bisa makaya ketaring, makaya ketaring, ada istri itu menjajaitan. Nah, mriki, mriki sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Terus ini, apa ada nentun? Kebulitan ada nentun. Rahayu. Ada kan ada lenang, Win. Ngeraris melinggih. Ada. Contohnya jalannya. Om Swastiastu. Adi munyiné padidinan di Paburitan adané pupuh ginanti. Yén ada kurenané kéné men kawin. Om Swastiastu. Tapi mara belajar. Rahajeng rauh. Awak masih gedé-gedé. Oh, contohnya nih, lho. Oh. Eh, Ru, eh, Ru. Ru, ni Déwa Ratu sakan gati magending. Eh, ni da wadi nyak gati muan guruné, Ru. Eh, tau jodohkan apa kakak jaran ni? Eh, suud magending adi mutu. Eh, nyén ajak mai? Eh, bapa nyén ajak mai? Hah? Bapa nyén ajak mai? Sing dingeh. Bapa nyén ajak mai? Perlu kan kucil ada masalah nang dalan, apa ada nang lagai, ini apa ngelagai apa manusianya, nganten perlu, pang ada mau pengerasak, perlu tuh. Aku ini ajak mai kucil. Eh, aku dah ngubah kucil, apa? Apa aku dah ngubah kucil? Hah? Aku dah ngubah kucil. Anake waduh masuk. Nggih, orang untuk anake masuk di Bandung. Ada di jurusan ekonomi, ada jurusan hukum, ada masih. Oleh dini sing ningeh nih, pengen. Eh, panak bapané di Badung masuk. Panak bapané makejang di Badung masuk. Ah, Panak bapané makejang di Badung masuk. Mulai jani, nanya bajang-bajang, ada perlawanan, nanti mana ada kawin ini, di mulai kawan ya, apa ada itu, masih mau terlalu. Kén bungul, kén cungul. Kén bongol hati orang. Tadi awake orang mau bongol. Eh, jani kéné, Ru. Eh, upacarané jani anak da lakar makingking, lamun guru kondén nunas, kondén makan, makan malu. Apa? Makan malu. Apa? Coy, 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 coy. Eh, itu boleh. Di belakang ali-ali di beteng gelugure. Ayo. Ini kuwi limo, kuwi medal, sedang kuwi. Nah, mriki, mriki marginé niki ampun, marginé ageng wénten penjor. Nah, mriki, mriki sareng sami. Alit-alit diapungan peti. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Lihat kicik kok nih. Eh, arep pesu kuluké rengas makanya. Nah, rahajeng rauh. Nggih, kangge ya, Kasep. Ten kenapi? Lu ke salon bisa. Kéngkén ke salon? Cuci mulut. Eh, anak ke salon cuci muka, cuci rambut, cuci mulut. Iya, mulai mau nak punangan dong. Oh, punangan sih nak bibir lah. Nah, yang memang orang, lah, nak berbibir, nak udah bibir, lah, bisa ngeram, pakai lah. Yang bibir kuning ngeram. Kita orang memang. Nah, saja ngenah di Tri Kaya Parisudané, makena, mamunyi, malaksana, pang melah, saja niku. Loh, tapi makan ayam anu mesanggur malah mambu lemes, Bu. Eh, dia kena nganten misi antena parabola. Jadi, kita dua bokeh. Nih, wih, kuno wadi. Bangga adanya ampe. Eh, Kopi nak kita. Manis sama pipa itu. Wenang, wenang. Itu apa sih? Bapak Didi ngomong banyak. Aduh, mesti kita kawan. Sing misi kita. Oh, ada yang nyokét. Udah dino. Raja rauh, raja linggih. Wenang, wenang, napi amilang. Kopi napi téh. Manisan napi paitan. Dia jangan dia ketua beti. Wéh, kamu dapat ini ya? Oh, boleh deh. Ibué ngatur ayah. Ya, Ibu. Ibué ampun. Ya. Nggih. Wih, sorry. Emangnya aku tua? Aduh, dah ibu nu baca nu masuk yang ibu. Aduh, ibu, ya, naik. Ya, kena ngaukin. Ya, baru mau las umur ibu. Ngaukin gek, gek, gek. Eh, las umurnya. Oh, tapi ya. Itu lebih nih. Panas. Lu masuk. Oh, kelas 2 SMA ya, kapan ragu-ragu yang main, pada main, pada sih, soalnya mana ulangan matematika ya. Ulangan apa? Masih bangun ya, kerja-kerja memang kan ada hari masuk. Oh, pasti pun pun lagi. Ada kéné gobané mang ranking di sekolah. Eh, ranking tuh sing ninggalin goba, jangan lihat orang di muka, nah, lihat hatinya, nah. Ninggalin anak di muka, hatinya kawan. Ada, ada sesenggak dalam hal sama kehidupan dalam siapa tahu. Men di sekolah ranking kuda kan? Sejani yang nang ranking itu mah ranking yang jani. Bener ranking kuda kan? Aku pun ranking jani ranking 26. Ranking 26 ajung berarti. Kan murid dia kelas tuh udah lihat. Kalau tinggal ya, 27. Eh, ranking semilih kita. Yang penting kan naik kelas ya, ampun, ya, nggak perlu. Tapi nak bayarnya dan nak yang tak kau kangen, nak yang berdua kan, mau nyai nak yang kayak apa ya. Ini jadi gini, ada upacara pewiwahan cara jani, semeton Ari Warga Pinangke. Tu lali ada di jani. Apa tu? Tu, sangka lu gak cenik, cang. Eh, gendingannya jadi dadong. Di tukad-tukadé. Kayaknya ya. Dadong, dadong riba ada dadong di jani. Nu cerai, cang di Tegalan gendingannya jadi dadong. Putu laku, kola di panini. Putu mai laku. Anjo, anjo, je, aduh. Wih, eh, kalau kena gitu, si ngaco-ngaco jadi jijik ya. Eh, iya, kalau punya ada nih. Ya, ada yang ini. Ada yang ini. Kalau ada Jumat, kan ini sekolah. Ada Jumat, ya? Iya, iya. Ada Jumat, apa aku sih jual jelek. Ada di sekolah nanti ada pengadaan resmi. Oh, di sekolah. Oh, ini di lapor, saya pasti kan belajar ini. Nanti patut belajar, ya. Sisi, ya. Iya, kalau gini. Si, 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 ngomong. Icang lapan ini keber padahal. Oh, ada nih, Susi. Ya, kan, ada nih. Susu kéné. Susu siluman. Oh, yang main anak. Bingung ya, apa kok ini? Ini bagi anak lu, apa tuh? Wih, ya bagi anak lu, mau kencang ya, Israel. Bisa ngengken deh. Mau jahitan, memang ada yang tahu. Nyai, aku deh, deh. Wih, nyai, tanah, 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 rapi, tanah, bolak, balik, ketipat. Ketipat aku. Tipat nasi, tipat kol, tipat sirikan, tipat lipi. Ada, ada tipat lipi. Eh, lipi jali apa lipi, oh? Eh, men wayah nawang, ani sing nawang ada tipat. Bener tipat apa tuh tipat lipi nin tuh? Sing nawang. Demak busungé kesit lilitan ditujui aja kemana? Tuh. Eh, tipat ondel-ondel adané tuh lengeh. Ada, ya, kan, aturan ayah. Pas metalang, ini jelas, aneh. Nah. Kedék ini. Oh, sing. Yang kan mapantunan hari ini. Mapantunan. Oh, zaman jani pun agak punah pantun. Oké, dah. Nah, pantun pun ini dia kedék ini, Lina. Nah, nah. Pang ada dah, orang Nah, nah. Dari Mataram jelas. Pantunan lalu di nguang, Lina. Nah, nah. Dia kedék ini, Lina. Buat ini aja, Pak, menjiwai. Pantun anak kerep sampai. Pang ada dah, orang Mataram. Pantun, Lina. Dia kedék ini, Lina. Sing, sing. Pang ada dah, orang Mataram. Pas Mataram jelas. Di nguang, Lina. Nah, nah. Pantun, Lina. Nah! Tadi uledan basang awaké banget. Eh, amun berpantunan, srét, kita mapantunan aja. Mana, eh, dia kedék ini. Jadi aku nih. Pantun ke sini nih. Oh, oh. Pantun nih. Nah, nah. Oh, beliau enak. Nah, nah. Kelonceng sinabun suub. Eh, luung pantun ini. Kelonceng sinabun suub. Apa artinya? Pak. Aduh, aja ayuan kan ngomong nih pantun. Eh, mau cakap pantun. Itu jalan angkutan pedesaan. Eh, lamun pantun tuh kan menggigit akan luung, keket. Contohnya kawan. Bangkén dongkang duur témboké. Ngéno. Anak pantun lengeh. Bangkén dongkang duur témboké, rujak tibah di kusamba. Tidak. Sing anak pantun. Bangkén dongkang duur témboké, rujak tibah di kusamba. Ada. Ini artinya nah, bangkén dongkang duur témboké, rujak tibah di kusamba. Ada régang pejalan bokit, tomblok tambah di sanja. Wéh, pantun porno lo. Eh, bingung nak pantun yang, eh. Aduh, kéto-kéto pantun. Oh, ya masih kamu kan nang gitu ya, men. Duit itu kayak gini. Ada nak kena mémé yang ini. Kasih lé. Ada mémé yang ini apa sih? Lakar potrék. Ada potrék. Anu merek emping. Aja penting lah mémé. Dewa, patut ya. Meli tiing di Sudaji. Ini mana luung nih? Meli tiing di Sudaji. Meli lem, meli kertas peken Sangsit. Meli lem, meli kertas di peken Sangsit. Apa artinya? Layangan. Aduh. Eh, ini ada lamun pantun kang bawa. Ceroring buluan, anak beling metuluan. Jit-jit silang janung, ngéskét jit sedeng janung. Aro pantun. Eh, Romo ini mana? Lah, masih kamu pantun ya, kamu kena, kena. Eh, layangan itu menyebut. Aduh, bukan ya. Ada nanti yang butuh nasi apa? Benar. Ini apa sih, Bu? Kemana ya? Eh, mari tinggalin yang hasil kaki ya. Oh, orang tua siap. Siap apa tuh? Ini ya siap, siap, siap ya. Eh, benar siap dari dunia. Ané lanang bagus, dia kenyang-kenyang. Ih, dateng mulu nih, ada bapak. Ya, ini ada ngawang lah, panah apa ilek kan? Eh, tetangga ya. Ini paling agak becing-becing lah. Oh, iya, aturan aja. Nah, nah, ini. Ya, apa namanya, mari wisata ya, gitu. Tahun kita, lah. Apa judul gendingan? Lagu anak-anak untuk orang dewasa. Lagu anak-anak untuk orang dewasa. Mawiwahan begitu. Sing layangan judulnya. Di mana ini? Gending pedidi, gending yang gending anak kurang kaping ya. Bingung. Bingung ya gending pedidi kan menjiwai. Mara bisa aja ya, itu. Iya, gending gede uli, gending. Eh, tenang sampai ya, sing menjiwai, ya, gending pedidi menjiwai. Apa kurang judul gendingannya? Satu-satu. Satu-satu. Tingalin. Ada di sana soalnya.